Hena du kelum da, moderator du misi da. Paknabe ge na kipeu na, Nriame. Seube, aige wai ze bambe ge, anui gu committee chairman, secretary zaine, senior leader ramme, officer me, chikam mak ge. Hena du, ane, hena, anai ki gu clan ge, ki gu colony ge, peram peram ge, pesui tewme ramme, pepei tewme ramme, Nriame gu leader me, wang ai la lei, zeube ze, i ne a lung ge num mai lei. Chine, mipui mipeume, aige kechîngme, mipaume, tew kezeime, mikanghiame tew kezeime, misime tew kezeime, tauting bambe ge, i ne report pei ra hangge, zeu ze, research tew lu gu, anai ki lungwang dibe gu, research tew lu gu ze, kedui ne rang a lei, zie kuane rang a lei, anui Hindi ne sa du, seusia, English ne sa su, seusia, la ze, zie kuane sa niang ai lu ze, chime ne na te ne ruame kuâ lei lau, keka sa ai lau, sa niang ai lau, zai ne lia kuâ lei sa niang ai lau. Lua kuâ nai lia kuâ nia, zie kuâ nia, tew nia, lia pe wang lu, wang lu ze, zei zei lu tat dai lei, chance pe gu lei. Lia mu ze, ya, riame tew ta lei, pa dai lei, na, ka lei, u lei, ki pa dai lei. Chine, anui gu moderator ne, Rajnath ne tat lei, de lei. Rajnath Singh ne, ui BJP be ge. Rajdhani ne tat lei de lei, kane flight ne tat lei ni, lo sang de. Tuna, anai ki lungwang dibe, i ne, aiseu ze, research tew de lei. I ne, seu ze, anui gu, Nriame peu na research committee ne. Chairman i de lei, a zi ne zona Nriame, i ze de lei. Anai ki zena lungwangbe, zena lungwangbe, raha aigum ze rawai lei. Sukling hedui kedi kung, nchu kedi gene anai ki lungwang che lei. China, Mongolia kedei gene anai ki lungwang che lei. Lungwang railangbe, kechîngme ne rangdiakbe. Chizene anai ki du, ana Indiame anui du Chinese, chingki, chingki ku gu mei chi ma lei, ne. Dame ke tena chi du bam mei chi ma lei. Delhi ge, Bombay ge, ke lo chingki, na da rai, na da rai, chi de lei. Chize ke tena anui du penui, ki si du bam mei chi ma lei. Anai ki lungwangbe, chize, Chiname pine lungwang che lei, Mongolia gene. Chige Kachin ngeuki, disangbe ngeuki lai che lei. Chi ngeuki kedi ge, gene anai ki lungwang de lei che lei. Chigene anai ki mekel ge tat kai, chi mekel du ze, anui ziemme ne mekiang, mekiang ze pu lei che lei. Anui nruame ne, liame ne kau gu mei chi mak ka lei kane, anui ziemme ne mekiang, mekiang ze pu lei. Chigene nrim rim di ge anui keu dai che lei. Nrim rim di gene, lunggai lu ze, anui misongga ze lungkeube nrim rim di du ze, hangsame ne ngguak ze du ku che lei. I tang na tang na ta ne. Ngguak ze du ku che lei, nrim rim di nam di du ze. Ngguak ze du ku, zaine, ngga bam pi himreu ze du ku, zaine, pe zi ze, seu ze, kucham periu ze bam lei che lei, chi nrim rim di du ze. Chi ngguak ku rimba ze, nrim rim di du ngguak ku rimba ze. Chi nrim bang ze, di kesang bam che lei. Nrim bang ze, di kesangbe pe pi himreu bam che lei. Chize. Chize, ngga bang lei che lei. Ngga bang du ze, nrim ne rat, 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 rat ze, rat ze ni ze ni na, nrim ni di lei che lei chize. Chize gene nrim rim di ku tat di che lei. Chi nrim bang di sangbe bang ge ze, pe pi himreu, acheu ze pe pi nia ne himreu bambe ge ze, hegi wang dega, hera ramme tat ngguak pang, bang ze bam bam che lei, chige keduibe ramme. Chine kechîngme ne, napoiname, tat ngui da lau, hegi wai wang dega, ai dane, hera ramme tat ngguak pang, bam bam lei ze ngguak ku lei che lei. Chi nrim rim di ge lungbe ting ge, nai ki, nrim rim di ge lungbe ting ge, chige, meuseupui wang che lei. Meuseupui, cheube sam se meusiang mi, anui ziemme meuseupui ku lei. Anui meuseupui, takpui, takpui, chige lungwang che lei. Kanggia ni ki kena ge, kanggia ne kena ki ge, chi, nrim rim di ge lungbe ting ge wang che lei, meuseupui ze. Zaine, chipau chang gene, anai ki Nimzeu lua ge lung ai, Nimzeu lua gene, Tingkera lua, Tingkera lua gene Ramting Kebin, acheu ze lung gu che lei. Ramting Kebin gene lung ai lu dezaine, anai ki Guangpungning, Guangpungning gene Mekuilongdi, Mekuilongdi gene Nui, zai Nui gene Mai, Mai gene Heralua, Heralua gene Tesen, Mbaulua, Tungzie ze, bau kat acheu tat di che lei. Acheu ze kang kat acheu keu de lei. I ze originally I am from Tungzie. I du Tungzie keu de lei. na hela ge bam lei su du. Chize anai ki mekui lung di ge lung ai be ting, 777 lungchang mai lu ze, anai ki henam sapat ti lei, chi lei. Chi mekui lung di ge, henam tewbe ting ge, kesa kerang, anui pau ngui ba ne, kesa kerang tew zu lei, chi lei. Aize, tau mei, tau mak mei du chi mak de lei, kane le su research, aize, aseu ze neu ruai be luage, keching meramme du, ku ruai ze neu ze tew dam ai be luage, aize tew mai be de lei. Nzei mak la leu zai na, nchonai, nanai leu zai ne, chi kesin ze teleu ntia ra hangge, anui teleu mibi, teleu mibi tew ra ngai tew lei. Anai ki gu descendant tew dibe du booklet, anui teleu lu ze tew ra nang lei. Anai ki ga ge, leisi gabe ziegene, micha mina meramme leisi ba kiai ra ga lei. Chizene, keching meramme bambe ting ge, nang keching meramme, leisi chi meramme bambe ting ge, tew dia kai ra hangge, tew ke lei, cheu ga ra ngai lei. Chigene, tungziegene, lungtat ze, henam, nzie bak. Sakam ra ge kelua, nzie bak kechang ge, ui, nzie diam lai, keching ne, diam lai ka de lei, herei nsa chang lei, cheu de, herei nsa chang lak de lei, de, ngga mengkeu ne, diam lai ka de lei, nzie chang de lei, nang nsa chang lak lei, be de ga, nggame du hang dai di di che lei, herei du rang keu lu su, chize anui ziegene, anui, ndiame bau sa diakbe, ai de lei. Chigene hangsam ma, bau kat ze, nkau ge lung ai, nsangram ge lung ai, nkiabe zie ge lung ai, mpai ge lung ai, zai nzingling, zai ne Tamenglong bam ge cham chambe lungtat ti de lei che lei. Rau kam lak ti dai ne, kelua keching lu gu ramme lu ne ai roi lei nui. Hangsam ne ning ai da ya, aram kelua zero to mak ge, a kiling zero to mak ge, ching gu lei kane, kechingme kelua zi ramme, research tew ge rang ai lu ze ai roi de lei nui. Chizene, chona na ai ge nang ni ne ya, Manipur ge pau kelua ting tew gu la rei. Nagaland ge pau kelua ting tew gu la rei la, anui ke kat du discuss tew lu ze, rau keding dai ke lei, cheube ze rang ai de. Aize anai ki lungwangbe gu, cheu ze, henam, tewki dibe gu, misongga lau rei lei, chi mak pe ramme, daze, chi ka mi meramme ne, anui ze rang ai de lu ze, anui final teleu lu book teleu back tew ke lei, cheube ze rang ai de. Nai ne, aige kat, anui paume lungwang dibe, ai kat dai lei. Anui paume lungwang dibe, ziemmena, Nriame pau lungwangbe raha, Nriame pau, du ze Hera Tingrangpui ne, Mongolia hedui kedi, nchu kedi pung gene, lungkeu che lei. Chi Mongolian hedui kedi gene anui pau, pe zi lungkeu rai ze, Hera Tingrangpui ne lungkeu che lei. Anui ziemmena sa sa de, Hera Tingrangpui ne lungkeu lei, Hera Tingrangpui na lei, cheube ze, Hera Tingrangpui ne lungkeu che lei. Hera Tingrangpui ne, ziemmena zat, hezat leine, benai aize, mâ kau rui ramme kechang du lungkeu lei, anui zie mâ sa sa lei. Chiziegene, Hera Tingrangpui ne, pe na hangge, lungkeu ai di bam lua, Hera di peu ze anui sua ting che lei, ziemmena sua ting che lei, kuidipui du anui sua ting che lei, Hera di peu ne lungkeu ai lu ze, bam lua, Hera Tingrangpui mâ ge lungkeu, Hera di peu ne tew ni, mâ ge lungkeu lei, Hera di peu ne tew ni, tew ni dige, chize, kuidipui lungkeu dai che lei, kuidipui lungkeu ai dai lu ze bam lua, chize, ziemmena du lungkeu ai che lei, lungkeu ai dige, Hera di peu tew ra wang lei che lei, tew ra kam luage, kuidipui ne pe mui tai tat kai beibe ziegene, tew mak ze, ziemmena ze, pe na hang tew lu de lei, che lei. Chine, pa ne, pe na ze, railangbe, aize, a hang ze himai di che lei. Ziemmena lui, Hera lui ze anui du lungkeu de, lungkeu de, Hera lui siak pei dege, ngau ge nrailak kai dege, a hang ze, pe na hang lui di che lei. Hera di peu du lungkeu lu su, pe na hang chakai mak che lei. Kuidipui du lungkeu lu su, pe na hang chakai mak che lei. Hegumpeu du, heguapui du lungkeu lu su, pe na hang chakai mak che lei. Pa ne ziemmena du lungkeu tok kai dege, a hang ze, pa ne, pe na hang himai di de lei che lei. Chize anui pau, Nriam pau, lungkeu rai, pe zi ze ntak kai che lei. Lungkeu rai ne, Rahube ze lungkeu che lei. Rahube ne, anui pau mina himbe ze lungkeu che lei. Mina himbe ne, Peireisong, la ne kame, Peireisong gene, Riheube, Riheube ne, Herihimbe, Nchiebe, Kediserang, Rakendingbe, wangkeu de che lei. Anui pau, Kediserang rasam du, pa rasam misongga ketie la lei, rakam lak ti de lei. Zai anui pau Peireisong rasam du, ketie la lei, kane rakam lak lei, aiga chine short short gene, acheu ze kat ta de lei. Zai ne, Rakendingbe ne, Asanbe ze lungkeu che lei. Aize haimena ne Asanbe rasam, Asanbe rasam seu la leu lei he. Rakendingpeu. Ziemmena ruage nchilangpeu. Anui pau Nriam pau ruage nchilangpeu. Hera du pau bam pau. He, anui pau. Ane pe na Asanbe lungkeu de lei. Chine mipui mipeu nchingsang bam lei ze pe na mi gap kai da, Asanbe hik de lei, Asanbe peu, Asanbe na de lei, Asanbe ki de lei, de lei, chine. Anui pau Asanbe ze, mi ku lei, de lei. Chi Asanbe na ze, Ihimbe, lungkeu, Ihimbe di ze, hemang gu di lei, de lei. Hemang. Asambe ze, mi sang ai ga, pe ra ga ting pe ne, pe heu ra ramme, mi song ga ze, lei ni ramme, pe heu ra ramme, chi ta kam di de lei. Pe gu, pe bui lui du chi ma, pe pak lui du chi ma, heu. Acheu ze, asambe bam di de lei. Ane, pe mang gene ngi dai lu ze, pa mi song ga ze, chize, keheube, ngau dai lei chize, chize. Chigene i mbe, gene i muang, i muang ne Ngkuirai. Ngkuirai ne kedibe, kedibe ne Heluipiang. Heluipiang gene Naigengmai, Naising ze lu de lei. Chine, da penung kasabe ze, Nrimrim di ge, Naigengmai, Naising lungbe ting ge, Meuseupui lung lei, cheu lei zang kena ki ge, penung lei sa tau ze ai lei. Meuseupui wang lei, cheu ze, Naigengmai, Naising ki ge, Meuseupui kanggia ne kena ki wang lei, cheu lei. Chigene Naigeng gene, anui pau, Ngkuiluang, Ngkuiluang ne, Ngkuiluang na zi ze Nguibabe de lei. Anui Nguibabe ria ziemmena kekie du chi lei. Nguibabe, Nguibabe, heu. Ngkuiluang ne, Ngkuiluang di nam tew gui be ziegene, chine Ngkuiluang. Ma Ngkuiluang di ze ku lei. Ngkuiluang di gene Nguiba, nam tew ze bam de lei. Chigene Nguiba na Hangchum, Namegang, Ngkaching, Nrimmangbe, Hangchum, chine Ngkeu lei chi lei. Chi Hangchum ze, anui peu kat ma beibe ziegene, Namegang name du, Nruame tew di, Kaching name du, Zeme tew di, zaine, Nrimmangbe na du, Heliampeu tew di ze, chine mix up anui lam lei nui. Anui mix up. A kipeu name, samsam ne na, Kaching chang gu, aram ram ge, kunia Heliame tew lam lei. A gu clan. Kata kau lei chine, ane leuse du, Heliame tew lam lei, i Zeme tew lam lei. Ka, anui ze kat lei, Heliampeu tew lam zu, Nruapeu tew lam zu, Zeme tew zu, anui ze kat lei kacheu ze, ekdom confirm, anui pau, Nguibabe na gene Hangchum gene kat ta de ga, kat lei kacheu ze, anui different, tew se lei, tew mak lei chibe. Kane problem kat, anui Hangchum herua lu ze, peu kat na tew hangkua chi mak ze, misui sa peu kat lei chibe rang ne lei. Chigene Namegang na, Izube, okay lei. Izube ne, anui pau Izube ne, Nui, nam tew lei chi lei. Izube. Izube na Tungraming, Tungraming na Hepungkiebe, Hepungkiebe na Namwangbe, Ngapuang, zaine chigene, Namwangbe na ne Nringbenai, Nringminlung. Aize Ngambau, lu kasa ze Ngambau ne ki kat kat ti lei, ze Ngapuang chame, zene chi ze Ngambau pat ku de lei nui. Apenui du research tew dau leu lei. Chigene, Nringbe benai, Nringnimlung. Nringnimlung bene piakeube, Hingdi Keng, Kipingbe, Heguangdunglung, Kedeikangtong, Hingdi Liang, Namtunglung. Aina kipei lo ge, Namtewbe bau ze Namtunglung chame. Aida pau tang ge, research tew de lei. Zai kiang kat zene, Nringbe gene piakeube, ze, Nriheube, Nriamraing, Nambuing benai Ngaubuibe, zaine Nriamwangbe, Ipungbe, zaine Teuteng, Hechubuing, benai Nriming, zaine bau kat zene, Ngaubuibe, Ngaubuibe ne piakeube, Namdiwangbe, Himziebe, Zudaube, aize de lei. Rau tau makbe bam mai, rau sang mak bam zaina, anui kat kat ze correction tew. Kau du chi lu, Nro kau du chi lu, zaine Helia kau du chi lu, Puilu kau du chi lu, leina no problem. Kane anui ze, mi ki ki, cham di ziegene, mi kua kua cham di ziegene, anui ze, saram pa ki, London ge kandui bum ta di lei. Zeliangrongme karua dane ge, anui pau hulang chai lei, anui pau hulang ne ngiam ngiam lei. Nang ya, America gene kandui mei, ze ngiam ka si lei. Zeme kua chipeu, Zeme kua tew lau. Lia kua chipeu, Lia kua tew lau. Nro kua chipeu, Nro kua tew lau. Nangnui ne, chai kua ne, tew bam di zai na, napoine nang kau chi da lau, ze, anui du ngiam ngiam lei, Zeliangrongme anui herua dane ngiam ngiam lei. Chiziegene, chibe bam zai na, nai ne, brief, zeu ze, Nruangpeu sa tat tibe ge, brief kedui kedui ne le su, Ziempeu du sa kelie be lau. Ziempeu sa tat tibe ge, brief le su du, Nruangpeu du, kedui kedui le sa kelie be lau, zebe ze, ya lu nei de lei. Tewbi de lau namai, aige zena ki wangbe ge, English ne sa ne, 90% chi mak gu lei. Hindi ne sa ne, 50% chi mak gu lei. Chiziegene, anui mi kua sa ai di zai na ne, anui mai kat ma, mai kat ka, anui kat kat kua chi a na lei, kacheube ze, anui ka ning dau gu lei, kacheube ze, ya ning ka lei. Chiziegene, mi ki kua gene sa ai ke lei, kacheube ze, i ne cheu ze, hau su ka mai lei, zie kua, chi mak kau misongga la de lei aige, ka ze le stu, nai ne, mi hangkat, ane hangna ne, pei ze, Nruangme gu lei ze, Zieme lei, Liame lei ze, pei short short gene, acheu ze, rangkeu be lei lu lei, cheu ze, nai lei. Misui de, anai kipeu na, Nriame, kacheu ze, lungwangdibe, rehei misongga tat ti kau de lei, kum chang chang thousand of years, anai ki lung tat ti kau de lei, kacheu ze, anui gu former speaker ram du salia gai de lei. Mâ chi kami meramme ne, aige kunung ka anui bau tat tibe, kaikam sin de lei ze rang gai de lei, pe gu notes lei ze, bau di mak pei mak lei, kane pa aige pe gu notes lei ze, cheu ze, leader bau hangdi kangge pei lam lei. Chiziegene, anai ki lungwangbe rehei chi ra hangge, i leusi poine research tew lu ze leusi poine kecheîne, rawai di lei. Penung ka, pehî ze moderator ne, Rajdhani gene pa ka de lei, dege sa chi ta ze, cheu ze, plorek plorek pai di ze, tai lei. Chiziegene chuna achu chance pei kedai bei, ziegene du aipau gu ze, kecheîne sai dai rui lei. A nangnui ba ge paper wangchang de mei. A wangchang kam ma anui ze di, aipau ramme tew lu ze na, zai na, ya, aia tau mak lei, aia nzei mak lei le ze na, anui gu discussion hige. Kai pei ra la rei de lei, anui baume zi ramme, anui lungaibe heram zi ramme, kai pei ra la rei de lei ze na, anui gu notes ge correction tew lu ra rau lu ze, teleu ke lei. Without history, without book, without region, anui gu keraube ga ze, tewdiakbe ga zene, anui mâ ze rangchi lak lei. Bible gene, anai gu forefather ne, anai puipeu ne, na ting ne, keching ting ge, heleu gene tewdiak kai bei, sam gene damai diak beibe ziegene, anai ki, anai ki gu perei, mâ du, teilung gai ra gam de lei. Chiziegene anai ki teilung gai ra hangâ, keraube ge, haidiak ra hang chang di de lei. Chiziegene anui, nzei mei, nzei mak leu su du, anui keraube ze nang sing di de lei, cheube ze. Ya, acheu ze lung ge lu tau de lei. Anai ki Nriame, lungwangbe, cheube ze. Nriame pau zi railangbe lungkeu rai lei, kacheube ze du, cheube ze, sei de lei. Anai ki gu history, anai ki rawai dibe, anai ki tewai dibe, mpapeu, nempeu, ndaipeu, nzempeu, kuapeu ne, azang ki gu history ze, proof tei, tau tei, mak tai na ne, anai ki gu history ze, proof hang sai chi la lei nui. This is the right, kacheube anai ki sai chi la lei. Anai ki ne, anai ki gu history, ropat kai, ropat kai lu tene, tat, pam lu lei ze, kuapeu ne, no, a tau mak, mpapeu ne, no, a tau mak, dizai na ne, anai ki gu history ze, proof de lei, cheube rang chi la lei. Kane anai ki raukeu wai dibe ge, chige, kuapeu, papeu, ndeu, nempeu, naipeu ne, yes, azang gu history ze tau de lei, saki de lei, a du anui lu nzei de lei, dizai na, anai ki gu ze proof wangchang de lei. Chiziegene, mâ tat pei lei dege, nempeu de lei ze, mipumme peu, hepumpeu de lei ze, anui consult tew rabe ching du bam di di de lei. Zaine, anai ki, Nriame gene, Nriame gene, nempeu du pat de lei, Nriame gene, papeu du pat de lei, Nriame gene, kuapeu du pat de lei. Chize history gene bam lei, aige i kecheîne rangkeu lei. Anui pau lungkeu rai gene, piakeu, piakeu ze, anui pau riheube number 5. Anui pau riheube ting ge, nempau ze piakeu de lei se lei. Nempau, mina himbe. Mina, sorry, nempau, dinambe ze piakeu de lei kacheube. Neme ne, proof, penui ne tei hetu kaibe. Nriampau riheube ting ge apau dinambe du. Nriampau riheube ne, apau dinambe du ngkeu chu de lei kacheube ze. Neme ne, proof, chize, penui ne luai de lei. Anai ki Nriame gu, anui pau ze, anui pau riheube ze, daibe ting ge lungkeu di ku mei kacheube du anui research tew du nang di lei. Anui pau riheube gene ngkeu ze, chigene, helui himbe, nchibe, kedi serang ting ge, kedi serang ting ge history kedibe, rawai de lei. Zaine Herakendingpeu ting ge du, anai ki gu history, Herakendingpeu rasam, book poine i roi lau lam ge le, namai a tew mak ge. Herakendingpeu ting ge, papeu du hang dege, Herakendingpeu a ki lei deitau ku du, che lei, papeu lei ze, kuampeu lei ze, deitau lei. Chize anai ki, cham tat mak lei daga kat gum ze bam ziegene history sam dege deitau ra chang di di lei. Chiziegene, Herakending gene Asenbe keu de, zaine Asenbe gene, Hemang keu de lei, Hemang zi ze Ihimbe che lei. Pe zi singbe Ihimbe che lei. Kane pe zi ze, che lei Hemang, Hemang ne ku tat ti lei che lei. Pe na zi Imuang, Imuang na zi Kuirang, Kuirang ni zi Kedi, Kedibe, Kedibe na zi Heluipiang, Heluipiang zi Naigeng benai ze Naising bam che lei. Chize, Naigeng benai Naising bambe ting ge, Nrimrim di ge lungbe ting ge, Meuseu pui wang de lei kacheube ze. Chize, petau dibe kau lei kacheube Meuseu, anui pau pui wang gene Nguibabe, cheu ze, keu lei, cheu lei. Nguibabe na hangchum bam de lei, cheu lei. Nguibabe na hangchum zi, Nanggang, Kaching, Rimbangbe, cheu lei. Chiziegene anui Nguibabe na, Hangchum bambe ge anui Zeliangrong chigene pa da ga, kat, hegua kat kat chi sing a ku lei. Anui chi mak bambe ze, mâ ga tat tibe, our forefather, mâ ga kat kat tu ngau lak ri na di mei sam gene, nune yang kua chi chi lak lei, signal te lak di lei, chi mei sam gene, mâ ga bam di mei kacheube le anui nchat mi ra gu lei. Kat kat kua chi ta di bambe. A sipeu ne, ya, ki ra pau lu, lungkeu lu, peu kat ne, kane, anai kum, kai him re pau ta di za, anai kat kat kua lei che chi ta lei. Chine aigum du research tew ni ke lei, chibe. Kat kat kua chi ra hangge, tat tibe date 6 mai ge, Longdi Letkhwang, anui release tew de lei, Longdi Letkhwang. Chi tewpat de zai na, anui haimena, chize heli ke lei. Chize heli ra tew ke lei. Anui gu common language gabe ziegene, anui hangge problem kesang de lei. Nagame gu meeting te kai ga Nagamese. Tau mak du, tau du Nagamese. Cheu ze, kechara lu lei Nagamese tewbe ge tat ti de lei. India ram wang dai se, tau du, tau mak du du, cheu ze Hindi. Tuta bam ga Hindi lu lei tewbe tat ti de lei. Anui ai du kat kat du chi miabe kat de lei. Hadage, anui pau Izube ne Nui ge nang tew ke lei, Nui, se ba na se lei Nui, na Yangkhulen, Manipurme ne Yangkhulen, Yangkhulen ze. Lei anui pau Izube ne Nui nang tew ke lei, ze, se lei. Aige kenu ga i, ramkeu da, hepung kiebe lei, namwangbe lei, aige Nringnimlung lei, kacheube ramme ze, aige rang ai de, Nringnimlung benai ze, Nringbe gene, anai ki Nriame kiang, pat kai dibe bam lei, kiang na chige. Kiang na chigene pat de lei, chigene Nringbe na, Nringbe na bau ze, aige Nriheube lei, Nriamreng lei, Nambuing lei, Nriamwangbe lei, Ipungbe lei, Tewteng lei, Hechubuing lei. Hechubuing ze last de lei, Hechubuing ze apau, chige, mbau pungwa ge henam tew pau de pau ze. Chipau kang a haimena chiu lei, cheube ziegene chi ra numai de rau mak ke lei. Apau kang a chi kam lam lei kane, haimena alia kang a chi ra numai de rau mak lei. Chiziegene aige, alia, kiang ge du, Nringnimlung kiang ge du, Hingdi Keng, Tipingbe, Hewangdunglung, Kedeikamtong, Hingdi Liang, Namtunglung benai Nrisuang. Chipau kechangbe kang a haimena chiu lei kacheube ziegene, aipau ria gene rau ai de lei. Apau kang a chi ra numai lei kacheube ziegene. Chiziegene rau lei rau kum lak ta ze apau ria gene rau ai de. Zai kiang kat zene, Ngaubuibe chang bau ne, acheu ze, tat ti de lei. Ngaubuibe name ne, Namdiwangbe, Himziebe, Zudau, zai chau chau roi mak du bam lei, nabime zi ramme, acheu ze tat ti de lei, de lei. Na aizane ki Assam, Manipur, Nagaland lung tat tibe, aige, anui ki, anui paume zi ramme, chibe ria, acheu ze, rang ai de lei. Ana, aram ram ge, kaching chang gu, kaching chang gu la lei. Chize Hechubuing na kaching de lei. Kaching ze. Apaume Hechubuing na gim ge, apau i lungkeu pau gim ge, apaume Kiding lei, Kusang lei, Kunreng lei, Raibuibe lei, Ketagumbe lei, Kachingbe lei, Hatbe lei, apau ze ana nang pau de lei. Chize apau hat pecha i ze. Aigum de lei, rami ki perei apau ning ka, Nrisuang lei Namtunglung kiang keu de na haimena chi gu, chiziegene apau pia gene, rau dai de lei. Zeu lu apau lung tak ge, rau wangchang mi mak pe ramme, rau tau mi mak pe ramme, hangkat zi ga, kai ngai ni mei pe kak ge, kiai mak ti mi bau du bam rau mak lei. Achu meramme du bam zai na, anui kat kat dage, teleu mi ke lei. Zai ne, anui puina Ruame du, anui puina Heliame du. Aige, anui paume zi ramme, ui, nreibe tat ge, mpui lung di peirei ting ge, mâ mâ ge, lungbe ting ge, anui pau zi, azang zia gut nsang mak rei lei, azang zia rai mak rei lei, azang zia tau mak lei zai du anui correction tew ke lei. Aize final de lei, ai tau de lei, tew mak lei. Anui su anui aize history tew ze, research tew bro bro ge, anui paume zi, aize, aize, aize lei, tew ze, seu ze roi kau de lei. Chiziegene anui Zeliangrongme, lungkeu dibe, zai Nriamme, lungkeu dibe, ge anai kipeuname ze, hezat ching gu lei, cheube ze, anui chi ke lei. Anai kipeuname ze, hezat ching gu kau, tane anai kipeuname ze, chuna alui tew za Assam ram ga helui du kesang ke ze lam lei. Ane, hezat ke lu, kat kat ze anai ki, ning te nang mak lei. Kat kat ze peu mak lei. Meramme ki a, ki bau kecham ne lei. Kane, ya, apau zat lei, be di ga, kat kat ze kemet leu, wi, chi ta di gu, pe pau pau dai ki mi tat ti be kau lei stu. Ne peu lei, pa peu lei, nai peu lei, zat peu lei, meramme ki a, kena di gu ze, ai, nai ki peuname de, nai ki kat de lei. Anui kena mak de, nai ki gene zei lei lau, nai ki ge tew lau, sak lau, nai ki ki bau kat de lei, meramme cheu di lei ni. Ana nai ki a, mi ki pau pau na pau chum, chika bria chang lei ze, bewa deu di kau de. Nze Nriamme cheu su, ne ge cheu de lei ni. Nriamme cheu su de deu di kau de, pau chum chang de me, pau medai chang de me. Chize automatic anui karunne, anui du tew de de me. Chine acheu mak lei. Aine anai ki Nriamme ramme. mâ chi ningching ge, lai kai ke lei, mâ chi ningching ga dizai nane, anui mâ ketew, mâ ketew stu miram chang cha lak ke lei. Kenu ka statistic report ramme, pi gaibe ke lei, mâ chi ningching chang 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 lei. Miram mi ki ane IAS tu tu them ra de lei. UPSC, ane doctor engineering tu them ra de, kane na ki peu na na, kat ke de mi ba kerang, kau keu kam ra ka rei lei, he. Assam, Manipur, Nagaland te ro, ai de mi ba kerang, ai de 10 fingers, kau keu ra ka rei lei de. Chi azang, azang, azang kau keu kam ra ka rei lei. Ai de mi kang ngambe kat lei. Tewbe nu, anai ki zina ki lu ze, mâ chi ningching ge, hang lak bam de. Kau tewbe ne lau dizai na, anai ki peu na kat kat tu hegum mak pe ziegene du, ai ze kai lau lei, ze ze, mi ka ge ning tau tau de lei. Hangkat peu kia, mâ chi ningching ge, leusi chi sang hang lei kane, pe ki kelak sia kane, leusi ketei chi lak ze, sau di kau du mi song la lei. Chi ramme du anui kat kat ze tinggeu ra hangge anui petau lei nui. Namai aige anui kangpeu, ana i ne pa kelei ge sap kai de ahung riame, he, hungkeu bam riame, council gu joint secretary, council gu chuna pa, additional secretary gene promotion nang lu ze secretary na pa ngau de lei, autonomous council gu secretary pa ngau de lei. Pa ze, leusi ga ketei ding ting ge, anui pau meki, Manipur ge Tamenglong ne bam lu leusi ketei ze bam, tane pechu penui ne tei lei kacheube, sa sa lei. Chiziegene pa chigene tei chum ziegene mai zina chang ngau de lei ni. Pe gu, pechu zina chang ngam tew di de lei. Na aigum ramme du, hangkat ne, hangkat ne, ke di ze na na ki zina chang lei. Kane, anui, deu di kau dei, pau chum tat tei, pau medai tat tei, tinggeu chang lak ke lei, bam di ze na na, anai ki miram chang chang lak ke lei. Chiziegene, acheu mak ze, anai ki kat kat dage, chang dui ta na close bam ra hangge tew ke lei. Zaine mâ ta tew zaine, discuss tew ki ke lei. Tu mak ze, he, hegei mak ze discuss tew ki ke lei. We don't discuss. Mâ ta tew tew ramme ne failure pe pe lei. Chiziegene discuss tu tew ki ke lei. Mai mâ ta tew ramme du, aige mâ tewwang chang mak ramme misongga la de lei. Aige la, la nung ramme lungneu zu gu de lei. Ngau ai ziege aige petau mak te ba, tâtewbe tak ram tau mak te ba, cheu lau de lei. Leu lei ze, anai ki di da ze, mâ sam ga da, chunai nanai ge, mâ ta ibe, pelui ibe, tewtau mak pe ramme du, teleu wang ra hangge, anui ning de lei. Tewwang chang mak pe ramme namai du misongga la rei de lei, kacheube. Nangnui a sa ta i du ngau lei. Chiziegene, chi tewwang chang mak pe ramme ze, anui tewwang dai ra hangge, teleu ke lei. Zaine kat i ne discussion hi anui lu ra hangge lu nei lei. Namai aige, anui gu common kacheube, teibe, heu, kat ka, kat kena namai lu pat ka ra nei lei. Heleu di zaine du, heu. Heleu tew dege anui ze, kat kat kau chi ma ne heleu du, Zeliangrongme. Samsam ne, anui ki Manipur Nagaland ge lung bam su kat ka. Tew sam ra apau lu a sam lei, kacheube, heu. Chize, tew nei lei. Sam ne kechîngme leu ramme. Namai, tew dine, apau lu a Zeliangrong du tew dei, apau lu a Zeme du tew dei, apau lu a Liang du tew dei, kacheube leu ramme bam zana, sam ratbe, chigume research tew lu ze, anui general wang kaherua mai ge leu du ra hangge, chigume du, anui peu lei, iu lei, cheube, ya lu nei de lei. Penung kane aige, anui heleu tew de, hedangme, anui puina pei ram de limai de, pau lu ze anui puina Rome Liangme tew mei tew mak mei. Karia bam dui lim da, ringbung ne pi kelau keu ze sa lei. Chuang bang tekun dui, hangkiang le seu, hanglim rai lui lei ze. Mi ki ning ning te tew cham da lei, chena cham mi lu me chi mak ka lei su, acheu ze anui tew de lei. Da ze, anui puina Rome du tew tew la lei, Liang du tew tew la lei ka. Heleu ramme, ibe ramme, common anui thaina tew sam duibe leu ramme, ketai lu lei ze, social gathering hi ga, heleu lei tew de lei na lei chuna pring, pring ai ze, he, anui chigum lei ze, tew ne iu mei. Seube du ya lu nei de lei, chiziegene, chigumme tew ne kat kat dage anui entertainment tew ne, kat kat dage anui kahegup ramme, bam gu lei. Aze, hepua heleu, gene, kat kat dage kahechutbe bam lei. Aze, sa ti da, anui pehi ramme, misongga speaker ramme bam ziegene, sai ne rei de lei, tene lum du lum da. Rau tau makbe bam mai, rau sang mak bam zai na, anui kat kat ze correction tew bi de ke lei. Tew lei ze, kechîngme ne rang ai bi ze, aize, rau ai ku de lei. Ka pehi ga dibe ziegene, rap tap, rap tap ze sai de lei. Sang lau sang se di bam zai, lu lu ne ke lei. Tana ne ki tew na na, ma i ze tuang de ra hangge, tew ke lei. Nda, thank you. Thank you, brother, for your Rastani.